atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kũnyamaaw'a kwa mũtetei wa aki Davis Lichuma, ũla weekĩiwe mbĩnĩ maandamanonĩ ma matukũ 25 mwai ũũ, na ĩtina kũlekw'a na kwĩthĩwa ekĩĩtwe ũtee wa lelũ na kũtwawa sivitalĩnĩ wa Kenyatta. Atongoi aa nĩmakũlya ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a kwa mĩtũkĩ na aki kũkwatĩkana. Mawĩta serikali ĩendee na kũkita demokrasia. Nake mũandĩki mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Raymond Omolo nĩwakaĩa serikali aiweta yĩkonetw'e syĩkonĩ isu. Susan Kavili nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Atongoi aa maineenaa ĩtina wa kũtambũka kũmwona Davis Lichuma sivitalĩnĩ wa Nairobi Women's, ĩtina wake kũtekwa nyala kwĩ wakana mũvĩtu maandamanonĩ ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka wa 2024, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeea kũnyamasya Akenya, maiweta kana Lichuma nĩ mũũmĩsye mũno. Maumivu aliyo nayo zaidi ni ya kuteswa. Bila shaka yoyote bado hajitambui. Ingawaje anaweza kuona kiongozi huyu, namwambia huyu, kama anatambua, lakini unaweza kuona a traumatized individual, a Kenyan citizen who believes that he has protection under the law, under the constitution, and who has suffered extrajudicial suffering and torture. Atongoi aa nĩmaumbũla kana nĩmaendee na kwosany'a maũvoo onthe ma silikalĩ ĩĩ kũthi ũtee na aki sya ene nthĩ, na nĩmeũvikĩĩa kwosa matambya. We want to make it clear to this administration and to Mr. William Ruto himself that he is a person bearing the highest responsibility for these excesses by a specialized squad. But we must make it clear to Mr. Ruto that these crimes will not go unpunished. Torture is a crime within the Rome Statute, and we are documenting every bit of it. It does not matter how long it takes. Those responsible or those who bear the greatest responsibility, including command responsibility, will have to be held accountable. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmawetaa kana nĩmakomanaa na ene nthĩ ala manekĩtwe mbĩnĩ kwĩ wakana, na nĩmaelesya kĩla manesĩlile mokonĩ ma silikalĩ. We have, with my colleagues, spoken to some of the victims today. This morning we met about five of them who were with us during the march, who were actually abducted by Subarus and picked from our procession, and who have told us what they went through. And they were taken around in these Subarus. They were taken to the police headquarters. And what they went through is really an intimidation for them never again to participate in demonstrations. So we want to tell this government, you are not going to limit those rights that are guaranteed by the Constitution. But also, the police officers who are being used in these abductions, we are saying it's not enough for the victims to be compensated. We are saying each officer must be held to account. O kavindanĩ kau nake mũandĩki mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Raymond Omolo nĩwaleanaa na maũvoo ma kana silikalĩ nĩyĩkonetye na kũteka nyala atetei ma aki sya ene nthĩ, na kana syĩko ithi kwa oyu iivo ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. The point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported.